mommy there with you?" She said, "No." "Where is your mommy?" He said, "I don't know." He said, "No." He said, "My mommy went to hospital." I come say, "What happened to your mommy?" He said, "My mommy cut her hand and she go to hospital." I come say, "Sylvia, who told you that?" He come say, "It's my daddy." With Lady T. Hi everyone, I greet you with your time. Thank you so much for joining. So my lovely people, I want to share this story with you guys. This story happened for France. I believe say some of una go don see this story, but a lot dey wey be say we go learn from. You see this life wey we dey so, marriage no be by force. So this young lady wey una dey see here so, she go explain wetin happen when police people, AK people for France, go their house, wetin dem see for there. Una go hear from this lady because she dey there. All of a sudden, dem no hear from Jennifer again. Una go hear from this lady. Dem laugh you, e better pass say dem cry you. Now about this woman wey una dey see so, her name na Jennifer. She marry, she get three children, dem dey for France. She get friends, and she and her husband, dem dey get katakata for house. Dem say the woman dey explain to people say he and her husband, oh, na so so gbas gbos for house. Even the man sef dey explain to people. So dem tell dem make dem separate, but this one no wan comot, that one no wan comot. Dem dey think say the marriage go work because no marriage wey be say quarrel no dey. So at a time, dem be friends, dem come dey call this Jennifer. Jennifer phone no dey ring again. Dem call Jennifer, call, call, call. Her phone no ring again. For good a week plus, Jennifer phone no ring again. And if dem call the phone, na the husband dey pick. The husband go say she no dey house. The husband go say she go work, of which Jennifer get three children. Dem say Jennifer never work once. But the husband go say e no dey house, e go work, this and this. So one day, one of their relative or friends come dey say, "No, how Jennifer go just lock up like this?" Even the wife dream, and the dream no good about Jennifer. Dem need to see Jennifer. Now dem say dem dey drive come their house, make dem come meet Jennifer, say wetin dey happen when she no dey gree talk to anybody for phone. At least if this one offend her, the other one no offend her. Now the husband come reply say make dem no come o, say as he tell dem say dem dey come, the woman wear cloth comot for house. Say the woman vex comot for house o. Dem no come go because person wey dem wan go see, dem no fit see am for house. The thing no let dem bear. Na dem go meet AK people for France, tell dem say, see wetin dey happen. This their friend, dem never see am. Dem no believe say this their friend dey okay because this their friend no fit just lock up for how long like this. AK people come go the place. Dem see the man. Na so dem come take know say this man sef, e carry bag. E wan carry the bag go throway with this thing for him hand. So police people come dey ask am say where him wife. E come say okay, him dey come, make e quick throway wetin dey him hand. Na so the guy take cower. Dem wait for am, wait for am, dem no see am. The time dem come say okay, make dem go check him bag, dem come discover say na him wife body e cut cut put for inside bag. E cut cut him wife body put for inside bag. Probably dem don dey fight their fight or dey quarrel or one thing, one thing happen, or e hit am for bad place. E come see say e dey down. Instead of am to call ambulance, e no call ambulance. E let am kpai. E kpai finish, cut cut am like food wey dem wan cook. Put am for inside fridge. Put am for inside fridge, dey carry am small small, dey go dey bury am. Before dem come catch am that day. If not, dem for no know wetin happen to this Jennifer. Jennifer get family back home. She get three children to take care of. Wetin this man do so, e no good at all. So my people, I go want make una listen to one lady wey be say na the Jennifer friend. Na im explain everything wey be say e happen on that very day. Wey happen during the time dem take go look for Jennifer. I come say yes. I come say, "Where is your mommy?" As police see say she reply me, na police say make I keep on that conversation with her. Dem come dey say make I dey answer question. And the girl dey speak English. I come dey use English dey answer. She dey reply me fine. Police, everything wey she dey reply. Wait, calm down. Sorry to interview you like this, and sorry for your time. Eh? When you ask am, "Where is your mom?" Wetin you ask the girl? Wetin you ask the girl? Wetin I ask am say, "See, where is your mommy there with you?" She said no. "Where is your mommy?" He said, "I don't know." He said, "No." He said, "My mommy went to hospital." I come say, "What happened to your mommy?" He say, "My mommy cut her hand and she go to hospital." I come say, "Sylvia, who told you that?" He come say, "It's my daddy." Yes, because the pikin don see blood for ground and the daddy go convince am, tell am say, "Mommy cut blood, that's why he's going to hospital, we come back." That blood wey pikin must definitely don see for kitchen or somewhere. Oh my God, those children, that's baby brain. Get trauma. Then who come open door? Na the girl. I come tell her say, he come tell me say, he come say she come dey try key. Me, I dey hear wey she dey try key. So me come ask am say, "Sylvia, what are you doing?" Say, "I'm trying to open the door." I come say, "Do you have key?" Come say, "Sister, we have a lot of key, but my mommy give me one personal key for security." Now I say, "Use the key." She try the key. The door. Okay, that is to say, this pikin now don dey witness some kind toxic and abuse for inside there. Yes. Mama come give am key say, in case anything happens, please open the door for me. Maybe papa lock them inside house now, come go outside. He say, "Help me to open it." That's why e secure. That this woman don bear this nonsense, this abusive relationship dey come. Make una dey learn o. All these our young girls wey dey here say na relationship wan do, na una wan die put. Bros, tell them, bros, tell them, tell them, tell them. Sorry to say for this interview, sorry, no vex. I no suppose, no, I no be police. Then now, when the guy come open door, what was her, how, what happened from there? Police follow you enter? Who first enter the house? When she open the door, the first person wey we see na the boy pikin, naked with mouth full with blood. Eh? That was the first person we see. Jesus. And I was like, "What happened?" The boy. The mouth full with blood, fresh blood, abi dry blood? Fresh blood, like this. Blood wey even dry follow her lips, but some dey im mouth. So I go say, "What happened to him?" The baby even dey chewing chewing gum, blood dey throw as e dey chew the gum. What happened? Na the girl come tell me say, "Sister, he fall." He say he fall since yesterday from mama's bed. How old is the pikin? So this pikin dey bleed. Your papa did not do anything. The pikin How old is this pikin? Cry. A year plus. Oh, he's a baby. A year plus. I come say, "Papa did not do anything." He say no. He say that your papa just left now. And I say, "I see papa downstairs." Na so I tell the player. I come say, "Papa did not give baby food before leaving," because I jam the two children, they want milk. They want milk for the little baby. Me come say, "Papa did not give baby milk before leaving." They come say, "No, he's crying, he want to eat." I come take the milk for them. When I do the milk, the pikin no fit eat am because of him mouth. Na so I take start to dey find. I mean say police don follow you enter inside there now, abi? Yes, police enter. They come dey look around, but me, I no just focus on those stuff. I focus on the children. Okay. I come focus on the children. So I come tell them. So when pompier come come, pompier come talk say how many there be. Pompier come talk say one come family instantly. I come talk say, "Lie, lie, lie, you no call family." Me, I was still hoping, in my mind, I was hoping that the mother, maybe the mother just vex, comot, all those kind of stuff. So I was dragging with the pompier that you can't call family. When the pompier dey tell me say, how normal person dey go lock children for inside, I say I have right because I'm part of the family. That time pompier never know say me no be the family. That's Okay, then already you don tell police for their front now say you be part of the family, right? Okay, fine. These are things that we need to learn from as we are listening to you. Thank God. So now, then how the police take make raise the alarm? From where you start to know now, say, okay, she's dead? From hospital, around, if I'm not mistaken, around 7, abi around 6. When the news enter our, wetin dem dey call am, channel for this side. Okay, okay, okay. Wait, that minute now. The police, they leave you inside the house. Abi police go that time? They carry me go ambulance with the children. They want to go and check the children in hospital if the children are not hurt. Okay, that time they never discover, they never make any discoveries. That time they don start to dey use that red rope wey they take dey block. They don use am take block where the poubelle dey. They don already block there. But I think say they don block some part. But I no actually know wetin dem see. You get? I no even put anything. Make anything no dey my mind. Not until people don dey message me say, ah, na one of my friend fit message me say, "See wetin I hear o. See wetin I hear." I come say, "Where you for hear am?" I come say, "News broadcaster." Wait, all of una wey dey talk say let her talk, let her talk. And sorry to say, you know say everybody no go just hear. You need to know each point of the thing. How police take discover am, how police no take discover am, because she needs to be free and innocent also. Because see na our Nigeria sister, this matter now don enter oyibo hand. Oyibo go analyse their own. She sef go analyse her own. Because if tomorrow reach now, she go take lawyer. You see this recording that she's doing on TikTok now, definitely they will record it. Tomorrow reach now, she go take lawyer. You see this recording that she's doing. That's why I'm asking. When she come down now. Mute. You are echoing, please. Okay, okay. So God go fight for you, Ella, because you no know one, you no know two. You only act as a sister and a motherly role for them. How you do? Fine. Since e don happen like this now, we don know how e be. Na from this newspaper now, na you for know say she don die, or na when you come down, you come see the dead body, or na when they show you for phone the picture of the bag. Which kind thing na when they talk am for news, like when they talk am for news, before news carry something, before Neon channel carry something, and the apartment wey they put na the same place wey we go, wey they just talk am. Me, I go dey imagine like why they no come show me, but na me take them there. You understand? Okay. If they see such. Okay, fine. Now, what you said first, you said they showed you picture of the bag, and when they open it, you said you saw the parts of the body, right? Yeah. Which accurate time they take show you that one, and the time when you take see am for the channel now? The time when I see the channel was yesterday, but today I have appointment. They called me around 10 today that in 30 minutes time they want to see me in the police station. Okay, it was yesterday you saw it in the channel, right? Oh, show you for phone the picture of the bag and wetin dey inside. The picture, they just showed me like this, and human was inside, because he said, when you see the bag, will you recognize it? And when he showed me like that, I said, yes, this is it. Okay, okay, that's good. You notice that means yesterday you heard the information that so so something happened. You weren't sure of the death actually. Maybe your brain still contemplate. But today now you call it confirm, and when you see am for the video, even before showing me, I asked the man what they posted on internet. Is it true? And the man said, yes, it's true. I'm sorry. Okay, so that means this incident now, na yesterday it happened. Now you carry police go there. Na yesterday, eh? Na him, wetin I call am, bros and him wife. Na they take, like, I don't know the way to put am. Na they take talk say they want to do one like come report. You get, but no be that day. Na he kpai the girl. Jesus. Yeah, I know. According to the write-up, from the write-up, from the write-up already shows that he has killed his girl since 3 weeks. No, 2 weeks ago. 2 weeks. This Wednesday. This Wednesday. 3 weeks. Oh, he was living with the dead body inside the house. Yes, definitely. Go don cut am put for fridge so that e no get this, what's it called? When they spray dead body. Wait, so who is helping the man now? Nobody knows the man's whereabouts. Nobody's know that they find am. No be people dey help am. Oh my God. Na people dey help am now. He can't just, if nobody's helping him, he's going to be on the street. Sorry to say, why the woman come still dey inside this kind relationship now? Ah no. She wants to make her marriage work. I say some weeks ago, wait, some weeks ago, this woman come on social media talk about the toxic relationship wey dey with this guy. And some people tell her say, no be weak. The woman, some people for this TikTok tell her to go back. How you go leave children? How you go leave children? They say you don born one. You don born one. All of una wey advise her that day. Sorry, abeg o, wetin dem dey call her? Wetin be her Facebook handle? Wetin be her TikTok handle? It never be well with you all. All of una get self low esteem and low standard. What's her TikTok handle? What is her TikTok handle? Her TikTok handle na Pretty Jenny. E no better for all of una. As una wan cry for im life now. Oh, my people, shey una don listen to wetin this young lady talk? Please, marriage no be do or die affair. Marriage no be by force. If marriage no work, carry your kaya, give space. If you know say the quarrel wey don dey, e don dey reach say na gbas gbos for house, before you go hit the woman or the woman go hit the man for bad place, una no go know. As far as say the quarrel don dey dey always, at least couples dey quarrel, but no be the one wey be say na everyday, everyday. Once in a while. If e don dey result to everyday, everyday, say shift na wahala, do this na wahala, please separate. Una fit come back later. If una no fit still come back, so be it. You dey alive to take care of your children, na important pass. Now, if social carry these children, they are going to separate these children. Dem no go put dem for one place. Lie lie. Dem go separate dem. Who don go, don go. I pray that the family will, God Almighty will give the family the strength to bear this loss. Please, use mouth take talk. If you no fit use your mouth take talk again, say e don over you, carry your kaya. I no know wetin una think about this story. Drop your opinion down there. Your opinion is very, very important. Thank you so much for watching. I will see you on my next video. And bye-bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your strength. Bring it to True Dreams.